uMongameli Cyril Ramaphosa ucele usekela mongameli welo umnumzana David Mabuza ukuba ahlale esihlalweni sakhe kude kuqosheliswe inkqubo yokukhululwa kwakhe. Inkulu baphathiswa yephondo laseFreystata unkosikazi Sisintombela ithi ayikaxelelwa ngeziphumo zenhlanganiso yekomiti yesigqeba sephondo se-ANC nalapho ikamva lakhe lishukuxwa khona. Alikho elivume ukugoba uphondo phakathi kwe-TS Galaxy ne-Kaizer Chiefs kumdlalo we-DStv Premiership ngale njikalanga. SABC News itlile go tlhoma semmuso kana le entshwa ya dikgang ka 2020. I-DTT izokuhlinzeka ngazo zonke izindaba ihora nehora en regstreeks verrigtinge vanaf die parlement in jou taal uitsaai. Iindaba ze-SABC ilizwi lakho zizimele azimamkhethe. Molweni makhaya samkele nababukeli kwiqonga le-DTT nankuvimba ngokuhlwa nje. uMongameli Cyril Ramaphosa ucele usekela mongameli welo umnumzana David Mabuza ukuba ahlale esihlalweni sakhe de kube kanti kuqosheliswe inkqubo yokukhululwa kwakhe. Okukusemva kokuba uKamabuza ingqinile ngokushiya kwakhe kwesisihlalo ngethuba ezimase umngcwabo womntakwabo eMpumalanga izolo. Angisibonge conference. Manje ke bengu-deputy president we-ANC. Kodwa kuleya conference ukhethwe Paul Mashati ukuthi abe deputy president. Ivulela lo khethwe i-conference. Ngoba naye ngiyambona uyanyakaza kancane. Kwiyure nje ezimbalwa emveni kokuba uDavid Mabuza echaze ukubana uyemka kwizakhiwo zomdibaniso, iofisi kamongameli ikhuphe isigqigqana sengxelo ingqina kokuba uMabuza uvakalise ukuba uyarhoxa njengosekela mongameli weli lizwe ulandela inkomfa yalombutho uselilawulweni ngoDisemba neyabona uPaul Mashati lesonyula njengosekela mongameli. Ngethuba ke umongameli ecele uMabuza mamakhathi qha kancinci ngokuhamba amadiletile ayaqhuba uqinisekisa ukuba uMashatile ufungiswa njengelungu leParlamente. The pressure that Ramaphosa has now is very different. Is to say, can you put a high performance cabinet together that can restore the dignity of the liberation movement as a high performance organization? Ukanti kuwavakala ukuba le cabinet iza kuthi hlangahlengiswe inika umongameli Ramaphosa ithuba lobana enze okuhle kodwa abuyisa intembengo njengosopolitiki. What the president should do then is to position a new group of politicians or new to government that will help them gain a good profile. Akwaziwa ke obaya ukubhengezwana nale cabinet intsha. Ndingabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng. Ukuqala kwenhlanganiso elihutla i-ANC kuphazanyiswe luqhankqalazo lwamalungu e-DA nanjengoko lamaqela esajijisana ngomba ukuqeshwa kwamaqabane kwizikhundla zolawulo. ANC ichaze lo mpotamo njengozikhela amanqaku. I-DA ayixolanga kukuba amagosa karhulumente kuquka nabalawuli bomasipala abazimase ilihutla besabela isimemo se-ANC kwaye oku ikubona njengokusetyenziswa gwenxa kwamandla olawulo. Urhulumente oingakumbi komasipala yenye yemiba ibinikwe ingqwalasela kuleli rhutla bekukwasesithatheni ukuhambiswa kwenkonzo kunye nomasipala abasilelayo. Kodwa i-DA ayixolanga ngabantu abamenyiweyo kulo msitho. We are saying that party and state need to be separated. It's cadre deployment that has encouraged state capture to happen and is also the cause of the collapse of so many municipalities across the country. And with this Eastern Cape PEC having the Lekgotla here, we are standing up against all the municipalities in the Eastern Cape that are collapsing and have collapsed because of this cadre deployment. And we are saying no more to cadre deployment, separate party and state. What is currently happening is utterly unacceptable. Ukanti ANC ithi i-DA ayinalungelo lokugxeka inkqubo zayo. Yindlalo nesigezo senziwa i-DA pha ngaphandle. Abananto yokwenza nale nhlanganiso sikuyo. Awukho umbutho ufana bapha uyokureyida omnye umbutho enhlanganisweni yawo under normal circumstances. Ithetha ukuthi
ingqondo yemka kudala ekwi-DA abasekho kule nto kuyiyo eMzantsi Afrika but bakwimeko yenxunguphalo nengxaki ezingaphakathi kwi-DA ezenza into bapha benza izinto ezi-desperate at all material terms. Iza kuqukunjelwa ngomso lelirhutla nalapho kuzobhengezwa khona izindululo kuphunywe nazo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Igqiza le-ANC epalamente lithi liza kwamkela amalungu amane amatsha kule veki aquka usekela mongameli weli qela uPaul Mashatile, usekela sosibajikelele wesibini uMarupini Ramakgopa, owayesakuba inkulubaphathiswa yaKwaZulu-Natal uSihle Zikalala kunye noPact. Okukuze emva kokubeka phantsi intambo kwamalungu amane e-ANC kwindlu yowiso-mthetho ngoMvulo. Kukholelwa ukuba ukufungiswa kukaMashatile njengelungu lepalamente kuza kuvulela umongameli Cyril Ramaphosa ithuba lokumquka kuhlengahlengiso oluthukuthukuzayo. Unobhala jikelele we-EFF Marshall Dlamini uthi lo mbutho uxolile emva kokuqhawulisa ivumelwano sentsebenziswano ne-IFP KwaZulu-Natal nanjengoko sivule ithuba lentsebenziswano entsha. Amalungu e-EFF achithe isikhathi eside edingida udaba lokwehlukana ekubuseni kokubambisana phakathi kweqembu ne-IFP. Ngo-2021 i-EFF yathola izikhundla zosekela meya eziyishumi esifundazweni ngenxa yesivumelwano sokusebenzisana ne-IFP. Manje lamaqembu asenqume ukwehlukana. We said to them we want Mhlathuze to go and lead Mhlathuze municipality. We had that meeting with the leadership of the IFP. The leadership of the IFP, they said, we'll come back to you. When they came back to us, they said, as people that were supposed to be respectful, as partners in any negotiation, they come back to us and say, no, we can't give you Mhlathuze, and they put a full stop. Kungekudala i-IFP yathi EFF iyona engafuni ixoxiswane. Kulesihlanu i-EFF yeseke ANC eThekwini ukuphikisana nabebefuna ukukhipha esikhundleni umeya umxolisi Khawunda. Lokhu kubhebhethekisa amahebezo ukuthi i-EFF ngathi isiyasithambisa isandla uma kuyiwa eqenjini elibusayo. Decision to remove IFP in KZN municipalities, it must not be mistaken by that it's a decision to put ANC back to municipalities. We are navigating this thing in our own terms. uDlamini uthi iqembu liseyingxoxweni namanye amaqembu ukwakha ezinye izivumelwano zokusebenzisana. Bongani Gema, Iindaba ze-SABC eThekwini. Iqela le-PAC limemelela urhulumente obambiswano kazwelonke kodwa ungabandakanyi i-ANC. Eliqela liqukumbele intlanganiso yesigqibo esiphezulu kule mpelaveki eVanderbijl Park eVaal. PAC ithi lo phantsi phezulu obangelwa ngumcimicimi wombane ubangelwa kungabikho kozinzo kumbutho olawulayo i-ANC. Ngoko ke makhe bathi xa eburhulumenteni. Nantsi ingxelo kaBongile Dumako. Ngosuku lwayo lokugqibela intlanganiso yeqoqo eliphezulu ye-PAC ithi kulixesha lokuba kube kurhulumente obambiswano kuzwelonke. Eliqela lithi umcelimngeni woqhawuqhawuka kombane usisizathu sokungazinzi kwe-ANC. I-PAC ithi nasi isisombululo. The PAC-NEC has resolved to start working with civil society, non-governmental organizations and business community to establish a sort of a new pact that will ensure that we enter into a transitional era. Eliqela lithi alizuyithathela ngqalelo intetho yobume besizwe eza kuthiwa thaca ngumongameli Cyril Ramaphosa kule veki. It cannot be that we are having the state president who has the cloud hanging over his head, the state president who has an allegation of having committed a criminal offense going to deliver the State of the Nation address. I-PAC iza kuqhubela phambili nokuqinisekisa okokuba inendima korhulumente basemakhaya njengoabongile Dumako kwiindaba ze-SABC eVanderbijl Park eGauteng. Kwalapha ezindabeni emva kweminyaka esixhenxe bavaleleka kumgodi waselilimine abasebenzi abathathu iintsapho zabo zisajonge enkalweni. Kodwa kuqala masithuma umntwana evenkileni. Sibulise kwabo basandula ukungena sinamkele kwezindaba siniphathela zona kwikomkhulu le-SABC eGauteng. Uyakwazi ukufumana izindaba ukuphela nje kwazo kwikhasi ka-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Makhe silume kwinqaku elihamba phambili.
Umongameli Cyril Ramaphosa ucele usekela mongameli wenu umnumzana David Mabuza ukuba ahlale esihlalweni sakhe de kube kanti kuqosheliswe inkqubo yokukhululwa kwakhe. Inkulu baphathiswa yephondo laseFreystata unkosikazi Sisi Ntombela ithe akaxelelwa ngeziphumo zentlanganiso yekomiti yesigqeba sephondo se-ANC nalapho ikamva lakhe njengenkulu baphathiswa yeliphondo belishukuxwa khona. Ingxelo zidiza ukuba isigqeba sephondo laseFreystata se-ANC sigqibe kwelokuba simgxothe unkosikazi Sisi Ntombela njengenkulu baphathiswa yeliphondo. Yapatyalaka ibhobhile ngakunkosikazi Sisi Ntombela ngethuba esohlulwa ngumnumzana Mxolisi Dukwana kwinkomfa yonyulo yephondo ye-ANC. Unkosikazi Ntombela, usomlomo wendlu yowiso-mthetho yephondo, unkosikazi Zanele Sifuba nabanye abaphathiswa abalithoba kweliphondo boyisakele ukungena kwisigqeba sekomiti yephondo esinamalungu angama-35. Unkosikazi Ntombela wangena njengenkulu baphathiswa yephondo laseFreystata ngoMarch ka-2018 emva kokuba umnumzana Ace Magashule erhoxile kwesi sikhundla wayokuba ngusosiba jikelele kazwelonke we-ANC. Abagxeki bakankosikazi Ntombela, iphiko lolutsha lwe-ANC kwingingqi yaseLijwe lePhutsa lifuna umphathiswa wolawulo nentsebenziswano umnumzana Mxolisi Dukwana ukuba angene ezihlangwini zakhe. Eli phiko likwanyanzelisa ukuba isigqeba sephondo senze uhlengahlengiso. Kusenjalo, unkosikazi Ntombela uthi kude kube ngoku akakaxelelwa ngesigqibo sentlanganiso sesigqeba sephondo. Ukanti usihlalo we-ANC kweliphondo umnumzana Mxolisi Dukwana uthi baza kuzithi paha kungekudala izigqibo zentlanganiso yesigqeba sephondo. Ijelo leendaba le-SABC likwasemfuthweni wolwazi ngeendaba zokuba isigqeba sephondo sikwagxothe lowo ungisodolophu waseMangaung uMxolisi Siyonzana. Lo kaSiyonzana utyholwa ngokusilela ekuziseni uzinzo lwezimali kula masipala usezingxakini. Iziganeko zokubulawa kwabantu kwiphondo laseMpuma Koloni kwezi veki zimbalwa zigqithileyo zishiya abahlali kwiindawo ezichaphazelekayo benoloyiko kwaye bengakhuselekanga. Kule veki nje kudutyulwa abantu abali-17 kwiziganeko ezintathu ezohlukeneyo eGqeberha naseBhityi ngaseMthatha. Amapolisa asabele ngokukhawuleza ethembisa kuba kuza kunqakulwa abantu kungekudala ngelixa kusaqhutywa uphando abahlali baphila phantsi koloyiko. Ibe yiveki enelifu elimnyama eMpuma Koloni ngethuba kudutyulwa kubulawa abantu abali-17. Oku kube sisivubeko esibuhlungu kuninzi. Ndinqalela urhulumente abafumane ababulali bomntanam. Mntanam. Lona uluntu lwaseBhityi eMthatha nalo luchachazele kubulawa kwabantu abaninzi kwiziganeko ezahlukeneyo ezenzeke ngobusuku obunye. Kubhlungu ke noba bengabulawanga zii-drugs but babengafanga because of into edibanisana nee-drugs, ukuswelekelwa akubakho mnandi. Umphathiswa wamapolisa uBhekicele uye wandwendwela eGqeberha ngomvulo kule veki edlulileyo. We will have to reverse this new trend here. As I'm saying to you, we are sending also some national capacities. Kule veki ibhunga lomasipala waseNelson Mandela liphumeze ukusetyenziswa kwe-CCTV cameras ezilokishini kuphinde kongeze inani lamapolisa kwimandla evame ngolwaphulo-mthetho. Dungulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Namhlanje ngunyaka wesixhenxe susela kwenzeka intlekele kumgodi waseLily Mine ngaseBarberton eMpumalanga. Kwadilika lo mgodi kwavalele kuPriti Nkambule, uYvonne Mnisi noSolomon Nyerende ngaphantsi kwalo mgodi. Imizimba yabo ayikafunyanwa ukanti inkampani yayiphantsi kwayo iLily Mine iVantage Goldfields ikwidabi lenkundla nenkampani iAckermans nenkampani eceba ukuthenga lo mgodi. Intsapho nababengabasebenzi kulo mgodi bathi abasenathemba kurhulumente kungokunje ithemba labo likwinkundla ukuba isombulule lomba. Intombi kaPriti Nkambule yayinenyanga nje ezinhlanu ngethuba unina ekunye noSolomon Nyerende noYvonne Mnisi bevaleleke emathunjini omhlaba ngelixa kudilika inxenye yalomgodi. Nanjengoko sekuphela iminyaka esixhenxe susele sisiganeko, intsapho zisayiva inhlungu. Zinxunguphele indlela ecotha ngayo inkqubo yokufumana imizimba yabo phantsi komhlaba.
I don't know who's going to assist us because we thought the government is going to assist us. Fortunately enough, we have got other people who keep on supporting us. Inkampani ebiphantsi kwayo iLily Mine Vantage Goldfields ikwidabi neAkhomanzi nanjengoko iAkhomanzi iceba ukuthenga iLily Mine, iAkhomanzi ithi iqinisekile ukuba inayo imali eyaneleyo yokuthenga lo mgodi, ikwazi nokufumana imizimba yesisithathu phantsi komhlaba, kodwa ityhola ngelithi amagosa ezohlangulo loshishino alala ngengubenye neVantage Goldfields. The question is, we've won all the cases, and what is the delay? Unfortunately, the delay is the process is in the hands of the business rescue practitioners because the companies are in business rescue. Ukanti ikomiti yezimbiwa nezamandla ithi botshwe izandla. The problem that you are having here is not that you don't have buyers. There are people who are willing to buy, but there is a deliberate legal process that is being done by the company. Simple because the company, in terms of the internal inquiry, was found that it is absolutely and completely responsible for the tragedy that happened here. Ukanda wafumanekanga amagosa ezohlangulo loshishino kunye neVantage Goldfields ukuba baphendule ngalomba. Imiyalezo yovelwano iyaphokoka emva nje kweendaba zokusweleka kuka-Oshun Andries nongumdlali weStellenbosch FC. Amapolisa anqinile ukuba ilityendyana elineminyaka 19 ubudala lihlatywe phezolo eKapa. uAndries kutshanje bengukapteni weqela loMzantsi Afrika kumdlalo wokuzibekela indawo kwiAFCON neCOSAFA yaba neminyaka engaphantsi kwama-20. Unconywe njengena mdlalo umncinci ukufumana inqaku ku-DStv Premiership. Lo ka-Andries uchazwe njengesibani sethemba kwabanye abadlali abasize ngobuso elizweni. He passed away last night in hospital as his family took him in. Last week he was treated for a stab wound, and due to complications he was taken back to hospital. Circumstances around his stabbing is still under investigation. Abasemagunyeni kwezemidlalo ephondweni bathi ukusweleka kwa-Andries liduma elingophiyo kwibhola ekhatywayo nakwilizwe ngokubanzi. Minister Andre Marie said that Oshwin's death was a devastating loss to sport in the province. He was a beacon of hope to other young players as he chose to follow his football dreams as a means to future success. He had a bright football career ahead of him, and we are saddened that his journey was cut short by a senseless act of violence. uAndries wafaka amanqaku amabini waze waphumelela iwonga lomdlalo obalaseleyo iMan of the Match ngolwasemzini kumdlalo wokuzibekela indawo kwiAFCON COSAFA yabe neminyaka engaphantsi kwama-20. Amaqela ohlukeneyo kuquka iPremier Soccer League kunye neCaptain City agqwale emswaneni. Ngoku masicaphula abantu kwikhasi lethu leWhatsApp. La Chiefs siyaziyo ke le midlalo namhlanje yonqo. Ile iwina umdlali ngekawudlali. Sithi awungena ebaleni ke ngokuyenze oku ikwenze namhlanje yiyo uqobo lwayo. La Chiefs yazwa sithi ke le. Awu koba seza kubethwa bomsasazi ngicela ngabe iKaizer Chiefs ababohlulwa engabantu abayi10. Cha uzwane yamhlula iKaizer Chiefs swane hayi deda bhuti yakuhlula awunayo ne-starting 11 ushintsha njalo abadlali bakho awubazi ozoqala ngabo bengalimalanga abadlali bahlele ebenchini. Steven Parker hayi angayibamba iKaizer Chiefs akabuye kuStellenbosch. Iteam yami iyayidlala into engekhoyo ayiniki ithemba kule nto idlalayo uyayibona nje ba ayinika isimhla ubukele kuba uqhele ubukela ibhola otherwise ayikho into esibukeleyo ayikho into abayidlalayo. Mna ndibona idlale kakuhle kakhulu iChiefs mayiphume ngedraw ngoba mabebetshiwe lapha isibezoba nenkinga kakhulu kusasa plus nalapha eBhakania izolo ayiwinanga mabothi kuphinde kwaluza iChiefs. Kuphoxekile kakhulu iKaizer Chiefs abadlali bethu babuthuntu angeke uzablame atazwana ngeke wablame umuntu bayayigejela babuthuntu ukukendoli ngiphoxeke kakhulu yabo lona mathiwe ngimbhekile ngathi ngeke simthola hayi ngiphoxeke kakhulu hlula abadlali bangaphelele hayi ngomuntu wami oneke kakhulu. Siyabuyisana nekhosi ngedro lingasoloke labethwa ndithi yalala kula draw yalo mntu kubhetele lilwe kunoba liluze. Mandithi ngxe kumakhosi madoda yini kona eyeke yona mpumelelo ebeyiphiwe ke namhlanje kodwa ke sithi isiXhosa inxeba lendoda alihlekwa ngxe makhosi kuzawulunga. Hey guys man angikho happy ngama results namhlanje bengicanga ukuthi iKaizer Chiefs izowina nje sengikhalela le
ukuhamba kwami ngiyembombela for nothing and then pay TS galasile ngabadlali abayi10. iKaizer Chiefs ke besivele sinako ngingabaza indaba yewini ngoba ayinto ezenzayo nje kusuka nyaka ophelile iyaphoxa nje abalandeli bayo abahlezi bengekho happy. Masenkhumbuzo mawethu SABC News iphehlelele ijelo lisasaza indaba ngelwimi zesintu iure ezingama-24 ngemini. Eliqonga le-DTT lisasaza indaba inkqubo-ndaba kunye nokuqhubekayo eParlamente. Indaba zipheli mawethu ixesha linomona ezangomso ziza nogxa bethu ngesiZulu. Usuku benzolo.